Sraith Pictiúr a haim. Cuairt Aintín in Nua Eabhrac. Ithe Tharn a bhí ann. Bhí Máire agus a Máthair ag féachaint ar an teilifís. Bhí an crannchar náisiúnta ar siúl. Déach mam ar a ticéad agus níor chreid si a súile. Bhuaigh si an chéad dúis. Rug Moira ar a phone póca, agus scríobh si téachs chuig a hantín. Dúirt si le gur bhuaigh a mam an crannachar náisiúnta. Dúirt si gur raibh á mór ar thi. Thosaigh mam agus Moira ag caint faoina rudaí a dhéanamh siad leis an airgead. Sheoraigh siad airgead do phrócaire. Cheanóigh siad teach mór le linn snábha. Gheorraigh siad cuairt Aintín Siobhán I Nua Eabhrac. An saoire ina dhiaidh sin, thóg Máire agus a mam eitilt go Meiriceá. Chris siad Airfort JFK go Lua ar Maidin. Bhuaigh siad le Aintín Siobhán sa chríochfort. Bhí áthas an domhan orthu. Díol siad ar árasán Aintín Siobhán. Dí siad béile blasta le chéile, agus thocraigh siad plán don saoire. Thug siad cuairt ar Broadway. Cheap Máire go raibh an áit do chreidte. Ansin, thug siad turas bus oscailte timpeall na Cabhrach. Chonaic siad stocmhaltán Nua Eabhrac agus láthair ní a haon déag. Chuaigh siad ag siopadóireacht I Meisces. Bhain Máire agus a mam an taithneamh as a saoire.